Come. You are not the person I'm talking about, but Cela please undibuzele come. kumama kwii-newcomers onxiba izipeks. Please Uba kwenzeka call ntoni ebantwaneni the bakhe? Baphi woman abantwana wearing bakhe? a specs. What is Khona going umama on in her onxiba life? izipeks ebhek. Where are her children? Khandibuzele kuye ngabantwana bakhe. Ask her about her children. Baphi abantwana bakhe? Where are her children? Mama, Future husband. abantwana bakhe omnye unestroke, akakwazi nokwenza Umoya ntoni. u-10 ngekafiki kule Umzukulwana. service. Umoya oyingcwele u-10 ngekafiki kule service. The Holy Spirit said, even when Wathi I get in kuzoba the khona service, umama. there will be a mother. Uzoba mdala, She will be uzobe old. enxiba izipeks, She will be wearing spectacles. uzobe nomnqwazi. She will have a hat. Akho nto irayithi There's ebantwaneni bakhe. nothing Mama, right in her children. mama, intombi yakhe Her daughter ileli flat sistroke. is sleeping flat with Unyana stroke. The son uyaxhozula, akho nto irayithi ebantwaneni has balo mama. Caesar. There's nothing Akho good. nto irayithi, woman of God. Uyaqala ufika akakwazi, awumazi my mother. Yesu Kodwa unedinga umoya nawe kaThixo. namhlanje. God has desire with you. UYesu unedinga nawe namhlanje. God has plans with you Uthe today. ndingekaphumi ndize esevisini. Before I even came Umoya to the oyingcwele wathi service, kunomfazi. the Holy Spirit said there's a woman. Uzamnothisa ngoba You will notice her uzobe because mdala, she will be old. uzobe nezipeks, She has spectacles. uzobe enxiba umnqwazi. She will be wearing a hat. Akho nto irayithi There's ebomini Mama, bakhe. right akho nto in her life. irayithi kumama. Abantwana bakhe abaphangeli. Our children are not working. Akho nto irayithi. There's nothing right. Mama, uyamthemba uYesu. Do you trust Jesus? Uyamthemba uYesu. Do you trust Jesus? In the mighty name of Jesus. Father, ndiyathandaza njengoba uyityhilile, makwenzeke kwilife kamama, makwenzeke ebantwaneni bakhe, in the mighty name of Jesus. Father, makafumane ubuhlobo Yes, my mother. obusolid kunye nawe. Uyayivuma. Sikelelekile mama.